Веласіпеды — гэты від транспарту сярод усіх катэгорый насельніцтва стаў бадай што адным з самых запатрабаваных. Людзі ездзяць на работу, ва ўстановы адукацыі, вандруюць. Спорт, и можно куда угодно доехать. То есть не надо там не стоять и ждать автобуса, а просто сел, поехал, доехал, куда тебе надо. У каждого человека есть велосипед. Вот такого возраста, как у меня. На данный момент в Бресте где-то стало больше на 10-15%, чем в прошлом году. Прежде всего это связано с тем, что люди стараются меньше пользоваться общественным транспортом, маршрутками, а ездить велосипедами, ходить пешком. Но и также в целом сократилось перемещение вообще по городу на учебу, на работу, поэтому рост не был большим, ну, где-то порядка 10-15% визуально стало больше. Але такая распаўсюджанасць веласіпедаў прыцягвае ўвагу і злоўмыснікаў. Што і не дзіўна, кошт некаторых мадэляў можа складаць некалькі тысяч рублёў, а то і значна больш. А захоўваюць іх, як правіла, у пад'ездах, дзе існуе вольны доступ для нечыстых на руку людзей. Ёсць нават прыклады дзёрзкіх метадаў крадзяжоў шляхам перакусвання спецыяльных замкоў. Сохранность – это самое важное, наверное, что есть, и каждый пользователь с этим сталкивается. Первое, на что мы обращаем внимание, это место хранения велосипеда. Безусловно, это не должны быть подъезды. Это обязательно дома. Находите место на балконе, например, в коридоре. Можно какие-то подвесные конструкции использовать и размещать велосипед. И второе – это запирающее устройство. Все тросики, все любые тросики – это очень хорошая штука, чтобы велосипед просто от ветра не упал. А профессиональные нормальные запирающие устройства – это U-замки, так называемые, это цепи. Каждая десятая кража, совершаемая на территории Брестской области, это кража велосипедов. Причем велосипеды крадут абсолютно с различных мест. С подвальных помещений, с жилых домов, с частного сектора, в том числе и оставленные у торговых объектов. То есть, если по-хорошему сейчас можно сказать, что в принципе предпосылки для кражи велосипеда создают сами владельцы этого транспортного средства. Выкрыць такія віды злачынстваў даволі складана. Веласіпед — рэч даволі кампактная і, як правіла, не мае нейкіх асаблівых адметных рыс, рэгістрацыйных нумароў, што толькі на руку злоўмыснікам. Так што праваахоўнікі яшчэ раз нагадваюць грамадзянам быць пільнымі і уважлівымі і на ўсялякі выпадак мець хаця бы фотаздымак свайго двухколавага транспартнага сродку. Гэта ў нейкай меры, калі здарыцца крадзеж, дазволіць ідэнтыфікаваць яго пры раскрыцці злачынства. Юрый Печур, Аляксандр Севіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».